Silânıñ mahv etüvi arbiy qazmacılar Balakleya şeeri ve arbiy qısım territoriyasında toplanılğan silâ parçalarınıñ mahv etüvine başlağan. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginde bildirdiler. Arbiy hızmetçilerniñ sözlerine köre, bu ketişatnıñ bir qaç ayğa sürmesi mümkün. Nazirlikte bildirilgeni kibi, yaqın zamanda Balakleyada kene patlavlarnıñ eşitilmesi mümkün olur. Faqat, olğan malümatqa köre, işbu patlavlardan ealige iç bir telüke beklenilmey. Hatırlatamı, martnıñ 23-ne keçer gecesi yanğından sebebi Harkiv vilâyetinde Balakleya şeeri civarındaki anbarlarda silâ qısımları patlamağa başlağan. Yanğınnı tamamınen martnıñ 24-ünde söndürdiler. Qazanıñ Rusiye mahsus hızmetleriniñ areketlerinden sebep olması mümkün.